kekelengen ni Tuhan, salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Sope ras kita ngaloken Kata Dibata guna bahan PA Mamrenta i bas tanggal 8 seh tanggal 14 bulan Juni enda. Mari ras lebe kita ertoto. Toto kita man Tuhan Dibatanta. Bapa si ni Surga, lakoken kami kataNdu Tuhan, i bas paksa enda Tuhan si masu-masu kami, si mereken pengangkan si payo man kami, terlebih kengasupen man kami, i bas kami banci makeken kebenaren kataNdu. Ngerana Tuhan, kami enggo sikap guna dengkehken kataNdu. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata ibuat i bas Kejadin 6 ayat 9 seh 22, bagenda firman Tuhan. Nuah, enda me turi-turin kerna si Nuah. Lit telu anak ipupusna, e me Sem, Ham, ras Japet. I bas jamanna Nuah ngenca si mehuli, janah la lit kesalahenna. Ia erdalen i bas dalen Dibata. Tapi kerina kalak si deban tuhu-tuhu jahat i lebe-lebe Dibata. Nah, janah i ja pe terjadi kejahaten. Itatap Dibata doni enda janah idahna kejahaten kerina i je, sabap manusia kerina enggo mbau lagu langkahna. Nina Dibata man Nuah, "Enggo Kutetapken maka Kusasapken me kerina manusia. Kukernepken ia kerina erkiteken doni enda enggo dem alu kejahaten manusia. Bahanlah sada kapal man bandu i bas kayu si nteguh nari. Bahan kamar-kamarna janah lapisi alu ter arah bas ras arah darat. Bagenda bahan kam ukurenna, gedangna 150 meter, belangna 25 meter, ganjangna 15 meter. Bahanlah tarumna setengah meter ganjangna i babo dingdingna nari. Kapal e tingkat telu i bas janah tama sada pintunna i bas sada dingding. Kuban ateKu banjir si mbelin i doni enda gelah kernep kerina si nggeluh. Kasa kai si lit enda la banci lang mate kerina. Tapi ateKu erbahan sada perpadanen ras kam. Bengketlah kam ku bas kapal ras ndeharandu, anak-anakndu bage pe ras permenndu. Tamaken ku bas kapal e sada pasang i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras tep-tep erbage perik-perik gelah ula keri mate. Tamaken ku bas kapal e kerina erbage pangan man bandu ras man rubia-rubia ras man perik e." Ilakoken Nuah kerina kai si perentahken Dibata man bana. Terjeng je ngenca pengogenta, alu tema ersada ukur patuh man Dibata, tujunna gelah Mamre meteh erti patuh man Dibata ras ngelumbaken geluh ersada ras patuh man Dibata. Metode i bas PA Mamre sekali enda baca gali Alkitab. Kekelengen ni Tuhan, kepatuhen man Dibata i bas Pustaka Si Badia rusur ituriken secara individual, bage pe secara komunal. Kepatuhen secara individual banci ieteh kita arah turi-turin kegeluhen pribadi tokoh-tokoh tertentu, umpamana Daud, Job, Nehemia, ras debanna. Termasuk pe lit i bas Nuah si jadi tokoh penting i bas ogenta sendah. Kepatuhen secara komunal banci ieteh kita bas turi-turin kerna bangsa Israel si radu ersembah man Dibata. Janah i bas PA-nta sendah radu ras kita erlajar kerna kepatuhan komunal rikutken teks ogenta sendah. Aminna pe metode i bas PA-nta sendah e me baca gali Alkitab, mbera-mbera suplemen enda banci nambahi pengangkanta kerna teks ogenta sendah bage pe tema ras tujun PA-nta sendah. Kekelengen ni Tuhan, teks ogenta sendah kap kami enggo rusur ioge ntah pe sibegi, e me turi-turin kerna Nuah ras keluargana. Karakteristik Nuah ituriken i bas ayat 9 nina, i bas jamanna Nuah ngenca si mehuli, janah la lit kesalahenna. Ia erdalen i bas dalen Dibata. I bas terjemahan TB lain nina, Nuh adalah seorang yang benar dan tidak bercela di antara orang-orang sejamannya. Dan Nuh itu hidup bergaul dengan Allah. Jenda teridah kepatuhen secara personal. Poin pentingna e me Nuah erdalan i bas dalan Dibata. E me si erbahanca ia mehuli ras la lit kesalahenna. I bas ayat 11 seh 13 ituriken konteks kegeluhen manusia paksa si e, maka nina kerina kalak la termasuk Nuah ras keluargana, tuhu-tuhu jahat i lebe-lebe Dibata. Janah ja pe terjadi kejahaten. Manusia kerina enggo mbau lagu langkahna. Bas si e enggo banci terbayangken kita uga luar biasana kegeluhen Nuah ras keluargana. Sabap ndai katakenna Nuah ngenca si mehuli. Erkiteken doni paksa e enggo dem alu kejahaten, enggo itetapken Dibata ukumen man kerina manusia arah banjir si galang ntah pe air bah. Guna lamatken Noa ras keluargana, bage pe tinepa Dibata si deban. Enggo ibahan Dibata sada rencana erbahan sada kapal. Kapal i jenda labo bagi kapal laut, tapi bagi ingan si banci mengambang i datas lau ntah pe sada ingan si la banci kernep. E maka arus ibahan i bas kayu si nteguh nari. Adi terjemahan TB Lai kayu gofir nina. La nari sieteh kayu jenis kai. Sedang gedangna 150 meter, belangna 25 meter, ganjangna 15 meter. Lit perbedaan i bas terjemahan bahasa Indonesia masa kini nina, 133 meter panjangnya, 22 meter lebarnya, dan 13 meter tingginya. Enda mungkin erkiteken ukuren hasta si labo pasti ukurenna. Satu hasta seri ras kira-kira 45,72 sentimeter. I bas ayat 22 ituriken maka ilakoken Noah kerina si niperentahken Dibata man bana. Aminna pe enggo pasti melala tantangen si arus ihadapina erkiteken kai si ilakokenna e labo semal paksa si e. Jenda pe teridah kepatuhen Noah secara personal. Mungkin lit kita si pernah ngenen cerita bergambar kerna kisah Noah enda. Ntah pe nonton filmna, biasana i je icidahken maka ndehara Noah kerina anak-anakna bage pe kerina permainna patuh man Noah. Radu ras kalak enda kerina bekerja sama membangun kapal bagi si enggo perentahken Dibata man Noah. Lit je waluh kalak bagi si rusur siendeken bas ende-enden Nabi Nuh i bas KKR. Tapi si enda kerina la ituriken i bas teks ogenta sendah. Teks ogenta sendah hanya fokus ku bas Dibata ras Noah. Sementara keluarga Noah la ituriken secara khusus. Hanya isebutken gelar anak-anakna i bas ayat 9, ndeharana ras permainna hanya isebutken i bas ayat 18. Ertina kerina si lit bas buku cerita bergambar, film bage pe ende-enden kerna Noah, e me hasil penafsiren. Tapi amin bage gia tek kita maka Noah enda sekalak perbapan si erkemalangen man Tuhan Dibata. Babana kerina keluargana nggeluh erkemalangen man Tuhan, maka banci kataken lit kepatuhen komunal i tengah-tengah keluarga Noah. Kekelengen ni Tuhan, tema si seh man banta i bas PA Mamre sendah e me ersada ukur patuh man Dibata. Tema enda akap kami ncidahken kepatuhen komunal. Salah sada nilai positif i bas kepatuhen komunal e me sada ras debanna banci saling mpersingeti, saling memotivasi, saling nampati, saling pegegehi, saling notoken ras debanna. Arah turi-turin kerna Noah teridah maka lit kepatuhen personal si mbelin pengaruhna ku kepatuhen komunal i bas keluargana. Enda tentu jadi penungkunen evaluatif man kam kerina Mamre. Enggo nge nggeluh erkemalangen man Dibata, erdalan i bas dalan Dibata? Adi enggo, puji Tuhan, adi lenga, mulihi bas PA sendah mpersingeti kam kerina. Gelah menaken nggeluhlah erkemalangen, erdalan i bas dalan Dibata, alu bage banci babai kerina keluarga ku bas kepatuhen secara komunal. Janah i bas teks ogenta sendah teridah kepatuhen personal Noah i bas kegeluhenna, bage pe i bas ngelakoken kerina si niperentahken Dibata man bana. Kepatuhen personal enda akap kami labo hal si murah guna silakoken, khususna i bas konteks kegeluhenta gundari, si akap kami mungkin hampir seri ras konteks kegeluhen Noah paksa si e. Melala bentuk-bentuk kejahaten si ilakoken manusia i bas jaman genduari enda, janah melala ka kita si ndabuh ku bas kejahaten-kejahaten e, umpamana judi online, pinjaman online, korupsi, narkoba, perselingkuhan, penipuan-penipuan bagi investasi bodong ras debanna. Ertina nggeluh kemalangen man Tuhan i bas jaman genduari mberat bagi si ialami Noah. Tapi marilah siusi Noah, aminna pe mberat tapi tetap ia nggeluh mehuli sue ras peraten Dibata, kai pe resikona. Seh makana ituriken bas teks ogenta Noah ngenca si mehuli bas jamanna. Ulih nggeluh kemalangen man Dibata e me keselamaten i bas Dibata nari. Kai saja si banci silakoken i bas rangka kepatuhen personal? Bagi si enggo rusur isingetken e me rajin ertoto setiap wari, rajin ngoge Pustaka Si Badia. Nggit erlajar ngelakoken kerina si jadi peraten Dibata, la pernah tading bas kegiatan-kegiatan gereja bagi PJJ ras PA kategorial, bage pe kegiatan-kegiatan pelayanan si deban. Kai saja si banci silakoken i bas rangka kepatuhen komunal? Engkelengi ndehara ras anak-anak, menjalin relasi ras komunikasi si mehuli ras kerina isi jabu. Ras-ras ertoto bage pe ngoge Pustaka Si Badia, ngingetken man anak-anakta gelah nggit ikut muat bagin i bas dahin-dahin pelayanan tengah-tengah gereja. Mereken teladan nggeluh kemalangen man Dibata ras debanna. Tuhan Yesus nampati kita, gelah tetap kita patuh erkemalangen man Tuhan. Bujur Bapa, enggo aloken kami kataNdu, Kesah Si Badia nampati kami, i bas kami banci mangkeken kataNdu. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.